Birçok talepler olabilir, sıkıntılar olabilir, yapılabilirler, yapılamayanlar vardır. Bunların içerisinde kırılmayanın, arkadaşlarımızın hepsinin de inşallah bu yönde gayret göstereceğine hiçbir şüphem yoktur, hiçbir endişem yok. Kentimiz varsa onları mutlaka sandığa götürmek için gayret gösterelim. Sorumlulukları mutlaka yine AK Parti içerisinde bir nefer olarak birlikte. Ardından da şimdi Büyükşehir Belediye Başkanım ve milletvekillerim adına inşallah sizlere mikrofonu vereceğiz ve sunacağımız ne kadar sözlerime son verirken kuruluşunda büyük fedakarlıklarla, büyük özverilerle ortaya İnşallah AK Parti'ye ihtiyaç duyulan destek gelecek ve bu 7 Haziran meselesinin tadilatı 7 Haziran'da hepinizin malumu 18 eksiğiyle tek başımıza iktidar olamadık. AK Parti kuruluşundan bugüne kadar halen de iktidarda ve tek başına ülkemizdeki idareyi elinde tutmakta. Kısmet olursa Allah nasip ederse inşallah sizlerin de desteğiyle 1 Kasım'da o eksik kalan 18'imizden daha fazlasını alarak inşallah yine Cenab-ı Allah bizlere tek başına iktidar nasip eder ve birlikte bu ülkeyi huzur içerisinde, emniyet içerisinde, istikrar içerisinde yönetmeyi Cenab-ı Allah hepimize, bizlere nasip eder inşallah. Partimizin geldiği bugüne hamlediyoruz, ülkemizin geldiği bugüne hamlediyoruz. Ama üzerimizdeki sorumluluk her geçen gün artıyor. Dolayısıyla biz bir davaya gönül vererek bu yola çıktık. Tabii dava siyasi bir dava değil, dava ülke davası, gelecek davası, kalkınma davası, değerler davası, demokrasi davası, özgürlükler davası. Dolayısıyla geleceğin ülkesinin inşa edilmesi davası. Kararınca biz bu yola çıkarken, gönül verirken bir tek hedefimiz vardı. Bu minval üzerinde kenetlenmiştik. Tabii bugüne kadar gerçekten onlarca başarı gösterdik. Ülkemizde geriye dönüp baktığımız zaman gerçekten Cumhuriyet tarihinde yapılmayan her alanda onlarca hizmeti AK iktidar döneminde ülkemiz kazanmış oldu. İnsanlarımızın hizmetine sunmuş olduk. için bu buluşma diğer buluşmalardan daha anlamlı, daha kalıcı bir buluşma olacak diye düşünüyorum. Çünkü seçimlerin hemen arefesindeyiz. 7 Haziran neticesini telafi ve tadilatını yapmaya çalışıyoruz. Bunun da doğrudan adresi aslında bu toplantının hedeflediği şey. Şöyle ki muhakkak biz seçimlerde oyumuzu artırmak için uğraşıyoruz, çaba sarf ediyoruz. Ama bunun en vurucu, en dikkat çeken ve en sonuç alıcı alanı neresidir diye sorulsa kesinlikle bu toplantının amacı diyebilirim. Şundan dolayı bizim şöyle bir AK Parti dünyamız var. O dünyada şu, bize bir kez oy vermiş olanlar AK Parti'ye bu seçimlerde oy verdiğinde bizim bütün bu kampanyamız, amaçladığımız şeyler, 7 Haziran kazası, toplamda Türkiye'nin kavuşması gereken tek başına ve güçlü, istikrarlı bir iktidar, bunların hepsi tek seferde çözülüyor. Yani biraz daha sadeleştirelim. Başka hiçbir partiden AK Parti'ye oy kayışı olmasa bile bize bir kez oy vermiş, yani bir kez AK Parti ailesi içerisinde yer almış olan kardeşlerimiz bu seçimlerde tekrar oy kullansalar bütün tek başına iktidar tartışmaları hızla bitebiliyor. Çünkü AK Parti oy tabanı %90'ların üzerinde parti sadakati olan bir parti. Normal şartlarda merkez siyaseti tahkim etmiş bir partinin parti sadakati bu kadar olmayabilir. Geçmişte merkez siyasi partilerin hiçbirisinde parti tabanlarında parti sadakati bu düzeyde olmadı. Ama AK Parti'de durum böyle. AK Parti'de oy verenler %90'ların üzerinde AK Parti'den başka bir yere gitmeyeceklerini ifade ediyorlar. Dolayısıyla biz o arada bir sebeple, bir şekilde, bir vesileyle her neden dolayı hayata geçerse geçsin bir şekilde AK Parti'den uzaklaşmış, son seçimde oy vermemiş, 2002'de vermiş, 2007'de vermemiş, 2009'da vermemiş ama 2011'de vermiş. Ama bir şekilde AK Parti geniş ailesinin içerisinde yer almış kardeşlerimizi bu seçimde sandığa götürmek durumundayız.
ve onların desteğiyle başka hiç kimseye ihtiyaç duymadan biz zaten 1 Kasım problemini çözmüş oluyoruz.